kecengsi inilah maksud mega audition akar kelong cengna asilaso akar pakai tomat masih kita pijak masar di mungsa nang nilai ini ya papi ikan lasi kecengsi mate ini lasi entry card papi jiban nili ini tuh menjadi Bantu next round participant no langsung dah nomor coklat atau ciki biar nasi power pada kali tu lah tractor arjunong le tahu penetrate tractor siksanta tahu kopining tahu ketek tu ketek tu komplain ada di kali mana lain lagi tu nasi tum tarik race cap itu buran ng kanglong pini dat dilay langsung dia along ilitum so Joseph Sang Mawir Club ahe malong ini nan tum kar beng long pen cardiac film la so mane arjana long na tum TDP pen ng kahumri lagi si bangke ke cengsi munit to tum han kopi ko som na punang tum isia seke la so seke long ini kaddo ko be ladak borjan ng kang along an tami cerap citu dun la pen nalang litum istemi wang pen unan ladak ili tumpan ke thekeri so sumatam ban pethi long ko som se aku an taking capture me aku alang litum nang kohri pen ke bang ra paje ko tumar la pen ladak kini kung sai caria bang putum kang bratok bia ke hai pen cenglok son rubi master la pen aku center pen nang cerap don nang cipoi don hansi sahu la pen ladak borjana long lituma anpa tame tiri pilong ili tum long alang like ke parjan lo horisige sores timu lagelang office security son tadi sonjoi terang lapen ke phangchu sahu pen cenglok asia hok lo pini ke ceng sistem nili jonel hin paname isi ke ining choi ke alam dak son lo sistem ining choi ke ceng silang hetame pini so bang pro phai ke chitong ke ni piglu sin ni ma thadam athi la so kismana tum ke la audition po alam ta buji ji ke sini ni ta betul hasil so sistem pini bangkel dak bokajan arion nili penceng lok dak baguri lepen borjan an ari sutum la sor lun ke lunolong aning ke hang tum sipat duk lo alang tum ahem pen ko anu ne ke hilu pen la pen ke semana tung api ku lun dam le la sor lun ke lunolong nang ji toy dunduk alang litum masih cewa pasti nili kaduk we phanta me chuning ring tung lo kar biang long sonak taksi la borjan na long mate bokajan arion tame ili tum holo so son dah tak citu aku citu bangke non ki bang jilang ari so yang tum ke alang li tum tai isi aking kom ke cior isi chatai bangke asitina long tami ili tum ke non pirthi long ke indong ke chithang ke tiniani hajar le puneta tv long punoi kamera long puneta film long me sikimi ke henu ke chok ke akdom hikha da hi dola kasila solong bang karbia khai tum mante anpa tami la borjana pen ceng lok lapuan ke konpitung si poke sona thakri il tum ta chepar hidu nang ku kusi ni ametin ari so la pen yang pen sarti sa ku phananda me ili tum ke siang thet abang ke chibi du nang ku kina athela so film long nilima thadam na son lo nangli sia film long si ka cheklang don pol nangli kaya don nangli su ta da bang ke arji alam la pen ali alang ke klema ke order do ta min ba thek long lagi istilo ili tum lak film long ku bang ili tum mang ke kenang sok non kan pokep sertalin ketalon non karbi youth festival aparman panong si ili tum karbi film society ya hin pe la karbi longbi chidu talent han bipon se ili tum pache thang pon po pusi la so mang se ili tum non dak pini audition bipon lo ladak dilai ha waralong lasi ili tum karbi also madum sitame penan ke thek dum do acha an so se ang song tele dunji la so farman pen se nili tum bipon lo asi ke doan tum sitame cepat de tunang ko son thak si non ili tum dilai ha warong sitame dikebra ka thom bodi dikebra ka thom so madum do lo lan pen ili tum non baing ko era panong pen si hai pon lang litum la an so se non ko la mega audition nang le thupo la sohora lang litum hadak taralang solong si cepat pon long po lason audition aku nane lason ke klem pon du non audition do pon bom la ke hala non polunia long sitame non do pon bom lo la dak tang telang bon dak bang ke tang thelo pulo jo
Dasi along sita me dupon non ako dak tike langjun warlo he ladak sita me non 24 ani do thuji dasi mane tum do thulang pote hadak ta chepati dun longi